Saluton kai bonvenon al nia nova episodo, la unua episodo de la nova semaino, hodiaŭ estas lundo, kai mi volas danki la aŭskultanton, kiu tre afable atentigis al mi tute negravan erareton, li diras, ĉar en medito 239 mi menciis la coviman iaron, cae anstatau diri 2012, mi diris 2012. Do, perdonu, sed mi vere dankas lin, char li non mi scias che li auscultas min, char mi ne conis lin antaue, cae tio compreneble donas al mi instigon por pli bone conmediti. Do, restu con ni, conmeditu con ni, Duncan. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodio, mi volas legi kai mediti kun vi sur gazeta articolo e la esperantisto ci foie iaris 1895, cae mi legas el pagio 206. Ancora antau quelche da iaroi, ni mem pensis che, por venchigi nian aferon, estus suffice superciuti la mondon per lerno libroi, cae annonzoi, sed l'asperto montris che ni eraris. Cae la montroin dell'asperto ni devas antau cio preni en calculon, se ni ne volas che niei laboroi cae malgrandai rimedoi perdigiu vane. Carai amicoi, ci el tiro montras la gravezzon dell'aspertoi. L'aspertoi montras sin, cae ciam ni prenas ilin en calculon, notu, cun accusativo, ni povas compreni quie trovigas niae eraroi, quiui ofte fontas el simpla naivezzo, giuste pro la manco d'esperto, pri la afero. Mi plica e pli rimarcas che homoi parolas, a parte en la sociae retoi, tro facil anime pri temoi pri quiui ili havas neniun sperton. Facte, mi plica e pli emas silenti pri la feroi quiuin min espertis, char mi rimarcas che estas tro facile tusci malbone la sentoin de homoi quiui facte spertis tiun aferon pro naivezzo, cae do pli prudente oni silentu. Cium vi pensas pri tio? Donu via in commento in cae rimarco in al ni ciui. Por momente, dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen sen fine.